Sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada barisan Ahli Jaga Hotel Berkat dan semua staf, bukan sahaja AJK Berkat yang bertukus lumus untuk menjayakan program hari ini, tapi saya rasa semua staf terlibat, okay, untuk menjayakan program hari ini. Dan sekali lagi terima kasih kepada semua warga kerja KKT Pai Pulau dan terima kasih kepada semua ahli keluarga warga kerja KKT Pai Pulau. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh.